Quarter thumna, lesson khatna, lungdamna thu kipatna cih tuni-a i sin ding lesson hi ei guai. Lesson a thak, Mark tangthu, Mark Lai Siangtho bu sin ding hi hang ei. Hih lai-ah a genna Mark tangthu i sin nadingah, i Mark pen lungdamna thubu lite lakah a tom penpen hi cih thu hi ei guai. Lungdam hang ei, khatvei leuleu Topa nong nungtasak lai ahih mana i lesson a ban a bana sin thei ding maw? Tun hih tu quarter pen quarter thumna hi na, July, August, September kha ding hi ei. Topa in hong makaih zel ahih manin nuam mahmah hang. In, hong na etsak, hong na ngaihsak khempeuh tel tungah zong lungdam hong ko ing ei. In bang hang hiam cih leh i khuahun, i theih bang tek hi ei. Sia mahmah ta. Topa Jesu hong nai mahmah ta. Tua manin i hun om bangbang guai Pasian thu mah i kan sawm ni maw? Ei Seven-te upna bangah sawt lo a gamlak tai hun ding om in maw? Amos a lian 8 a neu 11-ah i gen banga Pasian thukial hong tun ding bel gamla nawn het lo thei ding maw? Tua hun ciangin hih bangin thugenna khawng ngai thei nawn kei leng, bang tawh tha i la tam maw? Tua manin tua hun a om lai-in, hoihtakin ngai-in Kha Siangtho ngen ni mataw. Nisiala Kha Siangtho in hong ompih nading ki-apna khat nei pak ni. Kote hong bawl, hong piangsak Topa aw, khuahunte lamdang mahmah ta. In, genkholhna khempeuh a tangtung ding hi ta. Themkhat bekin cian lai ei. Tua manin Kha Siangtho kisam ung ei Topa, a ngai a za khempeuh Kha Siangtho tawh hong kidimsak inla, Topa tuni ka khamkhop ding uh Kha Siangtho hong pia inla, hih lesson khatna quarter thumna zong Mark bu tawh kisai-in bang a nong hilh nop hong theihsak in, ka lungsim hong honsak inla, nangman nong hilh nop hong telsiamsak in. Topa Jesu min tawh kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei guai. In i lesson ah pai pah lehang, hih Mark tangthu pen, a tom penpen hi in ah, lungdamna thu kipatna cih thulu hi. Lesson khatna pen maw? In quarter thumna lesson khatna hi a, tua lai-ah lungdamna thu kipatna cih bang, bang ahia lungdamna thu cih limlim in Lai Siangtho sung i et teh, hih, lungdamna thubu li kici in Mate, Marku, Luke, John. Tuate in a gen deuh pen Topa Jesu nuntakna hi. Tua manin lungdamna thu gospel i cih limlim pen Jesu thu, Jesu thugenna khempeuh gospel hi. Jesu thugenna khempeuh lungdamna thu hi. In Johan in zong a gen bulpi pen maw, Jesu tangthu ahi ve. Jesu hong pai masak ding lai-in ah, kamtai khat sawlin Pasian in kamsang Johan sawlin ah mi khempeuh mawhna Pasian gam hong nai zo hi, ci-in tangko a, na mawhna uh kisik inla tui sungah kiphum un cih hi. In hih lai-ah, Topa Jesu hong pai masak ding tangthu John in a na tangko mah bangin ah, tun nang le kei in zong Jesu hong pai kik ding a nihveina a tangko dingte i hi hi. Tua manin Mangmuhna lian 13, 14, a neu 6 pan 12te ah vantungmi thumte tangkonate pen Topa Jesu tangthu hi. Tun zong hih en le hang, lungdamna thu i cih pen Jesu thu hi aw. Tua manin hih Mark in bang Jesu thu bang ci gen hiam cih, kam nga en le hang maw. Thong sungah John a kikhum khit ciangin Galilee gamah Jesu pai-in Pasian kumpi gam tawh kisai lungdamna thu a tangko in ah, a hun hong tung zo a, Pasian kumpi gam hong tung dek ta hi. Tua manin na mawhna uh kisik kik unla, lungdamna thu um un ci-in a gen hi. Mate, Marku a lian 1, a lian 1 a neu 14, 15 sungah a gen hi a. Hih lungdamna thu tawh kisai-in, Mate, Marku, Luke te i gente lakah, a tom penpen Mark gen pen tom pen hi. In Mark a cih pen kua hiam cih leh, John Mark khatvei lai-a, Paul uh le Barnabas in Pasian thu a gen laitaka a tonpih masak penpen uh hi a. Hih lai-ah na en le uh cin, Jesu nuntakna a lakkhia kik lungdamna thu lite lakah pen Mark ah a tom penpen hi cih thu ahi hi. Tua manin Mark Lai Siangtho pen lungdamna thubu lite lakah tom penpen a, tua pa pen John Mark, khatvei lai-a Peter thong sunga a kiat lai-a, a pawlpi mite thungetna mun hi. A nu maw in John Mark te inn hi. John Mark nu hi. In Paul uh le Barnabas in a nasepna, hih John Mark thu pen manlang lah manlang kinawh mahmah, hat zong hat mahmah in Topa Jesu tangthu hi in ah, hih thute in ei mitmuh theih dinga hong kilang, a thupi thu tampi kihel ahih manin ah, neuno khat a kipan, paihkhiat ding khat beek om lo. A taktakin Mark lungdamna thu pen, tom kaih lehang, bangci dia, Mangten time is money a cih dana, a hun pammaih na ci na uh a. Tun Topa Jesu hong kum ding zong, i hunte maw, hun dang i ut bangbanga i zat dingin pammaih hi aw. Tua mana Jesu Khrih lungdamna thu i sin ding tu hun hi. Tua mana i hun neihte maw, pammaih. Hih lai-ah i sin suk ding, Sunday ni-a i sin ding pen a lawhsam gammial nasepna, Monday ni ciang nasepna ding a zattel, Tuesday ni ciang kiginkholhna, Wednesday ni ciang tuiphumna, Thursday ni thupuak cih thu hi. Khatna, Sunday ni-a paipah leng maw, lungdamna thu a gelhpa hih Mark, Mark thu tawh kisai en chin ni maw, Sunday ni-a pen, Sawltak a lian 12, a neu 25, Barnabas le Saul in a nasep a man khit ciangin Jerusalem khua panin ciahkik uh a, John Mark zong a ciahpih uh hi. In tua takah lungdamna thu puak sia dangte bangmah in ah Mark in amah le amah min kipulak ngei lo hi. Amah in sawltak Peter-te tawh kizopna panin amah tawh a kisai thupiangte hong pian ciangin amah in pasalno khat bangin thu pulak hi. Peter masa a lian 5 a neu 13 ah sim le hang. Peter masa a lian 5 a neu 13 ah na en le cin, amah pen Babylon ah omin nang hong dawn ding hi. Mark pen ka tapa hi. Mark ka tapa hi, ci ai ve. Peter in maw. In Peter masa a lian 5, a neu 13 ah na na en dih uh. Note mah tawh teelna a ngah khawm Babylon khuapi a om numei in note hong hopih hi. Ka tapa Mark in zong hong hopih hi. Hih lai-ah Peter in John Mark pen ka tapa ci hi ei. Peter tapa bel hi lo. Ahi hangin tua bangmah in ah Paul in zong Timote ka tapa ci hi ei. In John Mark i nu pen Sawltak a lian 12 a neu 12 ah, John Mark i nu pen Peter thong sungah a om a, pawlpi mite in thu a nget laitaka a ngetna mun uh tua pen Peter, John Mark nu hi in. Mark Sawltak a lian 12 neu 25 ah, a sawt loin Barnabas le Saul-te in biakna pia dingin Jerusalem ah zuanin John Mark pen Antioch khua a paipih uh hi. Antioch ah Kha Siangtho in Barnabas le Saul pen namdangte kiangah Pasian nasem dingin a sap ciangin John Mark pen a sepkhoppih dingun tonpih uh hi. Ahi zongin Jerusalem zuan kik dingin a khensat khangno Mark adingin gammial nasep pen a haksa mahmah khat hong suak hi. Sawltak a lian 13 sungah maw. Hih lai-ah a khatvei khualzinna uh ah in John, Barnabas le Paul i paina a hiang, khangno khat John Mark pen Barnabas i tupa ahih manin Barnabas in pantah leng hoih inteh cih tawh, Barnabas in John Mark tonpih dingin gen in ah a khualzin masakna uh ah tonpih uh hi. Ahi hang, John Mark pen khangno lai ahih manin, Pamphylia a cih khua pan a lunglengin ciahsan ziau hi. Jerusalem ah tua khat, tua ciah ahih manin dente zong, a Lai Siangtho ah om in cin. Tua ciah mana a khualzin nihna ding uh teh Paul le Barnabas in zin kik ni, pawlpi mite va kiveh kik ni ci-a zin kik ding uh ciang, Barnabas in John Mark mah tonpih leng pantak leng ci-in, ahi hanga Paul in, amah khatvei lai-a lungleng a hong ciah hi, hong ciahsan hi, tonpih nuam nawn khang kici-in, tua lakah Paul le Barnabas hong kikhen uh in, Barnabas in bel a tupa ahih cianga pantak nuam veve in a paina ngei uh ah, Cyprus lamah taisuk uh ei ve. In tua banah bel amau a khualzinna sawltak sungah Paul uh khualzinna bek ki-emphasize in kigen ahih manin Barnabas a kigen kei in maw. In Paul uh in bel Silas tawh kikhawl uh in ah, Silas zawn in ah, a tonpih ding uh, a huh ding uh a naupangno Timote tonpih uh hi. Tua Timote pen a nu Jews te hi in, ahi hang a pa pen Greek te hi ahih manin a vun kiat lo hi. Tua manin Paul in a khualzinna bangmah buaina a om loh nading ci-in a khualzin ma-in ah Timote vun atsak hi. In tua tawh kisai in ah gammial nasepna ah lawhcin nading zong haksa in, hih takah a khatveina ah lawhcing pah lian lo in, a khatveina ah zong Paul uh pen suang tawh kideng in si dektakin a sisa in um uh ahih manin pai uh a, khuanawl ah, ahi hangin nungzuite in mihonpi in a nusiat khit teh, a et uh leh a na kikin hong si lo hi. A khualzin masakna pen ah Paul uh suang tawh dengin kideng lum hi. Tua manin a lawhcing lo gammial nasepna cih thulu a om mah bangin Pasian nasepna ah kilawhcing den lo hi. I lawhcin den loh hang Pasian in hong ompih lo hi lo hi. Tua manin lungkiat nading zong hi pah tuan lo. Tua banah, a banah zom zel, zom zel uh ahih manin a tawpna teh Pasian nasep kisiam thei hi. I sep tungin siam lo, lawhcing lo tawh i kibat hang semsem le Pasian in hong ompih in siam semsem hi. En le hang ei laka Pasian nasemte zong a sep tungin experience ngah khol loin, haksa zong sa in, mi lungsim zong tel lian loin, sepdan zong siam nai loin, ki-ong mian pah lian lo hi. Ahi hang a sem kikkik uh ciang thugen zong siam semsem in, mi zong convert semsem in, tua bangmah in hih Monday ni-a pen nasep siampa cih thulu tawh nasep hong siam semsem ta uh cih thu hi. Timote nihna a lian 4 a neu 11 ah en le hang, Luke bek tawh ka om hi, Luka bek tawh ka om hi. Mark in Paul uh lai-at hi. Mark in a nasepna ah nakpi takin hong huh thei ahih manin na hong pai ciangin amah hong tonpih kik in. Khatvei lai-in Paul uh in a deih loh i ci dia, Barnabas kiangah, oh, amah pen Pamphylia pan hong ciahsan hi in, lungleng hi in, deih nawn kha ngei, a ci dingin tuat kai ve. Tuate Barnabas in pantah veve in, ahi hang a nih a khualzin nihna ah Paul uh in Silas le Timote tawh khualzin uh hi. Ahi hang hih lai-ah i muh ciang Timote nihna a lian 4 a neu 11 ciang bang gen hiam cih leh, Mark in nasepna ah nakpitakin hong huh thei ahih manin, hong pan, hong pai ciangin hong tonpih in ci-in Timote kiangah a vaikhakna hi. Paul in a nihveina a khualzinna ah Mark tonpih nuam nawn lo a nuai-ah gen a, ka gen pen maw. Bang hanga tonpih nuam nawn lo hiam cih leh Pamphylia panin lunglengin ciahsan hi. Hih pen Sawltak a lian 15 a neu 36 pan 38 ah kimu thei. Paul in Silas le Timote tawh tonpih in a khualzin neihveina hong pan hi. Tua pen a khualzin masakna ah, Mark in a ciahsat manin deih nawn loin a deih nawn khang ei a ci ahih leh kilawm hi. Ahi hang a tua kawmkalah Mark Barnabas in a tupa ahih manin pantah veve in a tawpnate Timote nihna sungah nasep siam mahmah ta hi. Tua manin nang le kei zong khangnote maw, thakhat thu in Pasian nasep kisiam pah lian lo thei maw, i sep dan zong kithei khol lo. Laibu zuakte bangin thei ding maw? Laibu i zuak ci-in pau kisiam lo mahmah ahi ve. A mun khempeuh ah second language, i nu kam tawh hi lo, a thapai ah cianga Kawlgam khawngah zong Myanmar sangin kah lai-a Kawlpau kipau thei peuhmah lo in ahi hang laibu va zuak in, laibu i zuak khit teh, kha nih sung laibu i zuak khit teh, Kawlpau pen sang i tun ciang i siate in i laibu zuakna thu hong gensak leh khawn in ci-in i puan bang kaikai ta leh i gen ding bei thei lo ahi ve. Pasian thupha maw, tun hi taka zong America zong laibu zuak naupang no om maw? Na theih ding uh ah laibu zuakte le laibu zuak lote kuakua i genna hi tuan lo maw? I kibang vetvet lo hi ei. Hoihtaka mi kong khempeuh kiu kawikawi a laibu zuakte in mipi mai-ah thugen dan ahi zongin, experience ahi zongin, a siamna pen kilamdang mahmah ding hi ei. Tua manin John Mark zong a nasep cila lau mai, kong i kiuh tung bang a kuang pusuak tam maw ci-in a, nupi hong pusuak tam, naupang pusuak tam, kuang pusuak diam ci-a kong i kiuh khatte i lungsim sungah thu a kingenngen hi ve. In hong pusuak teh hoihtaka bang ci leng, hong hih thei pen ding hiam ci-a kisasa zawzen hi, a haksa mahmah maw? Ahi hanga hoihtaka laibu zuak khinte khalkhat laibu zuakte hi America ahih leh zong Mangpau tawh mihon lakah thugen hang mahmah ta maw? Laibu zuak nei lo khangno khat le laibu zuak zuak khangno khat mihon lakah a thugen dan kibang lo maw? Tua bangmah in John Mark zong a masa penah haksa sa mahmah. Ahi hangin Barnabas a na pan ta teh Timote nihna sungah siam mahmah ci maw? Tua bangmah in khangnote zong Pasian na i siam manin sem hi loin, Pasian in hong ompih a hong sawl ahih manin i sep ding ci ni maw? In, hih lai-ah Paul in Silas le Timote tonpih in, ahi zongin Barnabas in a tupa Mark pen a gammial nasepna dingin zat tel ahi dingin muang hi. Tua manin Paul le Silas in Asia gam lam khualzinna ah Mark pen amah tawh Cyprus khua ah paipih hi. Hiah Barnabas in Sawltak a lian 15 sungah a kikah bangci ding cih bel i theih lo hi. I theih kei hi, ahi zongin Barnabas cih pen dik hi cih i thei hi. Barnabas in bang ci a hia? Hoihtakin pan ta leng, tua khangno pen a ciah hang Pasian zat thei hi ding hi, ci-a a gen pen hong man zaw hi. Paul in a laigelhna ah a pulakna tungtawnin Mark pen gammial nasepna adingin zat tel hi ci-in ciamteh hi. Thupi mahmah maw? Tua mana hih a nih veina hun hoih hangin tuni-in eite in Mark lungdamna thubu i lunglut huai thupiangte nuamtaka a sin thei hi hang. Hih lai-ah a taktaka i hong gen nop thu pen, i lesson in hong hilh nop thu maw? Hih Monday ni-a pen Pasian nasepna kisiam pah lo, Pasian in hong sawl ahih mana sem ding e. Khangnote bang la a siam pah om lo. Pasian thu a gen thei pah om lo. Canvassing, laibu a zuak a siam pah om lo. Tuate khempeuh Pasian in hong sawl hi maw, sem leu cin siam semsem ding cih thu. In John Mark zong a tungin siam lo, lau, meidawi, ahi hang a sawt lo a, a siam penpen, a zat tangzang penpen in tua pen Pasian kiang pana message, gospel, Topa Jesu tangthu gen nading a maw, i siam mana hong sawl loin, Pasian in hong sawl in a sem khempeuh siam ding hi aw. Tua manin hih Mark tungtawnin Sunday le Monday ni-a hong gennate i phattuampih ding deihhuai mahmah. Tua khit teh Tuesday ni-a pen kigin kholhna tawh kisai-in na en leu cin Mark sunga hih takah i theih dingah Barnabas in hoihtakin panta lo hileh, Paul uh danin nusia zia uh hileh Mark bang a Lai Siangtho at at kha lo ding e. In tun hih Barnabas in hong pattah teh i siam mana na kisem hi loin Topa i itna tawh Topa in hong sawl hi in, khangnote zong, a uham zong i hih theih khat beek sit lo a i sep ding. Pasian nasepna ah neu lua cih bang a om het lo. Neu zaw cih zong om lo. Pulpit tunga thugen, pastor pa thugen sangin a neu zaw khat beek om tuan lo. Khangno penpen in la a sak, visiting, laibu a hawmkhiat, Pasian thu a genkhiat, tutung khangnote bang pahtawi huai dan. Khangnote bang ci dia, nupi, pitek putekte omna khawngah a va pai uh pen, thungetsak, lasa a va pai uh Topa thupha hi aw. A thupi mahmah hi in, neu zaw cih bang om lo. Tua manin hih John Mark zong Barnabas in a na pantah mana ama lai-a tom pen, siang pen, manlang pen, kitel pen in nuamtaka a sim thei hi hang ei. Tua manin hih takah kigin kholhna tawh kisai in ah, Mark in Pasian Tapa khualzinna a kiginsakna thu tawh eite theih dingin hong pan hi. Vantung innpi panin hong kipankhia khualzinna hi a, na ciamteh lecin vantung pan singlamteh ah, singlamteh pan vantungah hong paipih hi. Marku a lian 16, a neu 19, Eden to Eden maw. Vantung pan amah hong kipanin ah singlamteh ah maw, singlamteh pan vantungah hong puak kik ding hi. Eden huan sunga mawhna a om ma, Adam le Eva nuntak dan lian pen mah, tua lai mah a ngah kik ding, tua lai mah hong tun kik ding a Pasian nasepna hi cih thu ai ve. Na en lai leu cin, tua bangin kiging dingin Pasian in gamlakah kiko aw dingin tuiphumpa John na teel hi. Topa Jesu hong pai masakna a tangko dingin Johan, John, tuiphum John na teel hi. Tun Jesu hong kum kik ding a nih veina a tangko dingin nang le kei in i sep kul hi. Hih quarter thumna, lesson khatna in nang le kei in Pasian thu, gospel kipatna ci, gospel i cih limlim maw, Jesu thu, lungdamna thu, Jesu tangthu pen lungdamna thu. Koi pan hong kipan a ci, vantung pan a ci ve. Koi ah hong tungsuk ahi, singlamteh ah. Singlamteh pan koi ah bei, vantung hong tun kik ding ci hi aw. Hih pen maw, nang le kei sep ding a Topan hong lamet, hong sawl ahih manin, hih Mark i lai a tom la tom, siang la siang, kitel mahmah in i theih ding maw. Tua banah Jesu in eite a dingin nuntakna hong piak ding khualzin a pat ma-in John in na mawhnate uh kisikin tui sungah kiphum un ci-in mite hong kigingsak hi. Marku a lian 1 sung bekbek ah en le hang maw. Pasian Tapa san theih nadingin amaute kigingkholsak hi. Kigingkholh kul maw. John sangin vanglian zaw hi cih khawng ngah dingin a kilawm zaw hi. John pen amau kamsang na sa in, kei hi lo, kamsang hi lo, kamsang Elijah hi lo, kei a cih kei mah banga a muibun zaw tuiphumna tawh hong kituiphum hi. In Johan in Topa Jesu hong paina pen tangko. Tua laitaka Jesu a lamen khempeuh in thuman thutak za in a mawhnate uh kisikin tui kiphum le uh gupna ngahna hi in. Tua mana hiah Johan in zong, John in zong maw, tuiphumpa John in mi tampi tak kisik kik un. Topa Jesu hong pai nadinga kisik kik kul a om bangin tun a nih veina hong pai nadingin nuntak tawntungna i ngah nadingin i mawhnate kisik kik kul hi aw. Topa Jesu in vantung pan hong panin a ci ve. Vantung pan hong panin Calvary ah, Calvary panin vantungah ci ai ve. Calvary a hong tatna pen man khinin maw, ama sep lai ding om loin maw, tua pen nang le kei in i upna tawh i san leh bangmah sem lo dingin, khut liap dingin ci mawk lo ai ve. Jakob in Hei, Jesu a um a, a sang teng i nuntak ding, i pai nading hih lampi hi ei. Hong pai o, hong paipih ning ei, pai ni ei, ci-a i nuntakna sunga mawhna i neih leh kisik kik o, pulak o, thum o, tuate kituiphum o, ci-a hong gen zak o hi. Singlamteh pana vantung hong tunpih kik ding hi. Tua manin singlamteh ah i pai khit teh a banah koi-ah pai ding hiam cih leh tuiphumna ah biakbuk en lecin, biakbuk ah na lut phetin haltumna tau, altar of burnt offering cih om in, tua haltumna tau khit lian tua pen Calvary hi maw, singlamteh hi. Tua khit teh biakbuk sung lut sawm lecin a kong gei-ah laver ci-in tui, nupite in a bawl khutsilna tui kuang khat, dal kuang khat om ahi ve. Tua pen khutsil lo a siampi biakbuk sungah khat beek lut lo. Tua khutsilna pen tuiphumna hi aw. Tua mana Jesu Honpa Gumpa a sana i san khit teh tui kiphum kul ahi ve. Tun hih lai-ah tuiphumna tawh kisai en le hang. In Topa Jesu tektek in aman tuiphumna hong lak ahi ve. Hih teng na en le cin dotna khat dong ni. Topa Jesu a kituiphum laitak kua teng om a? Na phawkna. Topa Jesu Jordan guna Johan in a phum laitakin tua laitakah kua teng om a? Na en le cin hih takah a om teng maw? Mark a lian 1 a neu 9. Tua laitakin Galilee gam sungah a om Nazareth khua panin Jesu hong pai a, Jordan gun sungah John in amah a tuiphum hi. En a nuai-ah Jesu in ama khualzinna pen a muhna phuai lampi tawh hong pan hi. Pa Pasian in amah pen ta ahihna pulakin Kha Siangtho in a kimu thei pumpi bangin a tungah hong kilang hi. Mark a lian 1 pan en le hang maw, a lian a neu 10 pan 11. A kipat tung panin Jesu pen Pasian hi a, Pasian Tapa zong hi. Ahi zongin amah pen mihing khat zong hi. Hih lai-ah en le cin, a limte na en le cin, khatna ah John in tuiphum. Tate a tuiphum khitteh Kha Siangtho in gampalakah paipih. Gampalak a tunteh a banah en le hang maw, dawimangpa in ze-et, ze-et dinga ni 40 ngak ngiungeu, mihing om lohna ah. Tua ni 40 khitteh dawimangpa in ze-et. Tua ze-et khit takteh bawlsiatna a lauhuai tuak. A tawpnateh vantung mite an vak. Hih teng en pak ni aw. Na mitkhai inah tuiphumna pen thupi mahmah maw. Mark a lian 16 a neu 16 ah zong, um a kituiphumte in gupna ngah ding hi ci ziau maw. In Topa Jesu a kituiphum in kua teng om a le na theihna. Khatna Pa, Tapa, amah Tapa, Kha Siangtho thum om mate. Tua takteh Johan zong om mate. Tua takteh a nungzui teng zong om maw. Mihon awhon khat zong om maw. Tua lakah hih Lai Siangtho sung lianah a gen loh, kamsangnu in Desire of Ages sungah a gen dawimangpa, Satan limlim, Tua laitak kha kihel hi aw. Tua mana dawimangpa in Pasian in a theihna a ciangtan lel dan lawmlawm ngaihsun kai ve, Desire of Ages ka sim ciang. Topa Jesu hong suah pen hia Bethlehem khua hong suak in, aman Herod kumpipa zanga thah sawm in, tua banga a nuntakna ahih hi hang, Pasian tapa taktak ahih lam tel lo hi ei. Tua takah a kituiphum khit ciang zong a kituiphumna ah dawimangpa in en giugiau in mihon lakah om in ah, tua laitakah Johan in tuiphum in, vantung pan Pasian Pa Pasian aw gingsuk in, hih in ka it ka tapa hi, ama thu na mang un ci. Tua ciang Kha Siangtho hong tuaksuk in ama tungah khawl. Ngaihsun aw maw. Tua teh dawimangpa in hih pa pen Pasian tapa hi ding hi ei ci ai ve. Tel siset lo hi ei, vantunga a kido lai-a a lelhpa, vantung pan a nawhkhepa hi cih pen tel velval kei leh kilawm ai ve. Bang hang hiam cih leh tua a kituiphum khit lianteh Topa Jesu tuipiau nel ah hong khuk din ai ve. A khitui sung pan a thawh teh tuipiau, Jordan gun gei tuipiau ah khuk dinin thu hong ngen. Tua khit teh Kha Siangtho in gampalak ah paipih ai ve. Dawimangpa in zui e, midang khat beek om lo, a nungzuite in zui lo. Amah guak gampalak ah bangtan bei, ni 40, sun 40, zan 40, a gilkial mahmah ta. In a patna bang ci zana le Mate lian 4 ah, Pasian tapa na hih takpi leh ci ai ve. A zeh nihna ah zong bang ci e, Pasian tapa na hih takpi leh. A thumna e le, Pasian tapa na hih takpi leh tel lo lel hi aw. Vantung pana a nawhkhepa, vantung pana a kidopihpa hi cih tel khol lo hi aw. A kammalte ngai leng. In a hangin tua laitakah a om pen, tuiphumna pen, Jesu i a um mi khat in a nuntakna kikhelna hi a, tuiphumna pen Jesu ka um hi ci-a khensatna ahih manin, Seven Day te tui a kiphum ding ciang a pa khat, a pano khat, a pawlpi mite khat, mi khat in na sa mihmah mikmek hi ei. Bang hang hiam cih leh dawimangpa ahi ve, na a sa. Khentatna lian hi in ah, leitung tawh i kikhenna lian ahih manin, Seven Day te in ephod i bawl ciang mi khat in tui phum ding ahih nak leh, tua mun takah maw haksa sa mahmah deuh i hi. Tua manin hih bangin Jesu in eite tungah hong pulak hi. Za ah za Pasian le za ah za mihing, amah pen Honpa lah hi, sanggam lah hi, Topa le lah hi, kumpipa lah hi, Pasian zong hi ai ve. Oh, sorry, hih nai leu cin. In hih teng khempeuh i theih teh, Topa Jesu pen Pasian zong hi, mihing zong hi, Honpa hi. Tun Honpa in hong pai a, hong pai lai ding pen Honpa in hong pai nawn lo dingin maw, kumpi a hong pai ding hi. Thukhen ding a hong pai ding hi. Mawhneite dan pia ding a hong pai ding hi. Midikte nuntak tawntungna pia ding a, a la ding a hong pai ding hi. Tua manin i thupuak ding pen Thursday ni a na en lecin, Thong sungah John a kiat khit ciangin Galilee gam sung tengah Jesu pai a, Pasian kiang panin hong pai lungdamna thu puak hilh hi. Topa Jesu thupuak a masa lamin maw, muhdan thum nei hi ci ai ve. Hih muhdan thumte en ni aw. A thupi dan, muhdan thum cihna, khatna a hun tung khin, nihna Pasian gam hong nai ta, thumna kisik kik unla lungdam un. Hih takah justification, sanctification, glorification hi aw. Singlamteh a pen ZO zo ai ve. Tua tangtung khin, piang khin, ong hon khin. A hiang a nihna pen sanctification pen Pasian kumpi gam hong nai hi. Piang nai lo, ZO zo nai lo. Ya, Johan 19 a neu 30 ah Topa Jesu in singlamteh tungah a zo zo hi ci. Tun hih takah zo nai lo biakbuk ah, tua manin na mawhna uh kisik un ci ai ve. Tua cianga vantung i tun ciang i mawhna kisik kik kul ai ve tu laitak. Na mawhna na kisik kei leh mawhna mai lo leh mawhna khemkhat nangawn tawh gupna ngah lo ding hi hang ei. Tua manin kisik kik kul ai dia. Na theih dingah Topa Jesu tangthu ai ve tua i sin, Marku tangthu maw. Hih Marku, Mark laibu sungah justification, sanctification, glorification zong kihel hi ei. Singlamteh ah vantung pan ong pai a, singlamteh ah ong tung, ong tangtung in ah, ong thuak in ah, singlamteh pan nang le kei vantung hong tonpih kik nuam hi. Singlamteh ah ZO zo ci khin. Bangmah i hih ding om nawn lo, upna tawh i san ding hi. A nihna, vantungah tu laitak biakbuk ah na sem hi aw. Tua manin na mawhna kisik in ong ci ve. Kisik kik kul hi aw. Pulak kul hi aw. ZO zo nai lo deuh hi aw. Gupna ngah ta ding bek hi aw. ZO zo ci leh a siampi puan suahkhia in kumpi puan hong pai ding, hong silh dingin, a dik mi na dik un, a mawh mi na mawh lai un, en un, a manlangin ka hong pai ding hi. Mi khempeuh a gamtatna tawh kituak thaman pia dingin ka hong pai ding hi, ci ding hi aw. ZO zo, a nihna ZO zo nai lo hi a. Tua manin sanctification, na mawhna kisik kul, thum kul, pulak kul, kikhel kul, nuntak dan khel kul, i nek i dawn khel kul, i lungsim gitlohnate, haksatna le kiphatsaknate paihkhiat kul hi aw. Mawhna themkhat nangawn vantungah lut lo ding. A hiang Pasian in na mawhna kisik in, hong pai in. Na mawhna vuk bangin a san hang, sorry, sandup bangin a san hang, vuk bangin kong ngosak ding hi ci. Topa kiang zuan lai cin, Topa in a sisan pai khin ai ve, a sisan bawk khin ai ve. Topa, Pa aw, ka si, ka si, ka si phal ing, ci-in a ba tokhom tungah hong netsak hi aw. Gupna ngah dingin nang na ut le maw, gupna ngah lo ding, nak baih mahmah. A hiang na ut kei le maw, Jesu in zong hih thei lo, Pasian in zong hih thei lo. Nang na ut le maw, baih lua, na ut kei le maw, Pasian in zong hih thei lo hi ei. Tua mana na mawhna kisik inla, Topa kiang zuan in. Lungdam ei guai. Na na hong khiatsak unla, in Pasian in thupha hong pia henla, mi na hong khiatsak khempeuh uh, nong na hong khiatsak khempeuh in zong Pasian nasem hi na ci unla, Topa in mai Sabbath ciang kimusak